Tell di young bwoy dem, why yuh stick to yuh roots? Why yuh nuh eat front? Dem a nyam di most front and dem nah seh nothing. Mi nuh like dem style deh. So if yuh know yuh a do dem ting deh, don't share nothing. Bad man nah nyam no gyal. Nah nyam no gyal. No matter how she stay, we nah go nyam no lady. Yo, yuh know dem call Baptist? Baptist no church. No man, no Baptist. Back fist. Yuh ever hear di word back fist yet? A man look pon and seh, "Bwoy, yuh back yuh fist too much," and dem ting. Oh, back yuh fist. Yeah. What yuh mean, back yuh fist? Yeah, man. Back inna your days, unu use back unu fist as youth a grow? Yeah, man. Man seh back. Okay, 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 alright. Let mi back my fist, man. Back my fist, man. Yeah, regular yuh chop di chicken. Yeah, man. Yuh haffi know if it a work. Yeah, we know if it a work, man. Yuh bring it up to standard. Alright. Do some pumping. Yeah, pump up di rifle. Pump and back up it. And see length of what it is. Alright. And see if it coming like a bandage string, yuh bang off yuh belly, man. Love how yuh keep it real. Yuh see it. Yuh bang it, yuh bang it and seh. Yeah, yuh haffi know if di pipe iron a work, man. It a fire, right? Yes, man. Not my fist, man. Yuh see, mi nuh like a man tell mi bout nothing, man. Mi nuh know everything. See it fi miself. Yeah. Yuh see, it woulda hang, or it woulda stand up. Yeah. Cause it a hang it down. Yeah. It a stand up. Yeah, it a point. It a point. And di gyal a seh, "Touch yuh ma." How di talk deh go? Touch yuh ma. Touch yuh ma. How dat mean? Pussy, dem pussy have a place in di mother. Oh, when it go up inna dem gut certain way. Yeah, touch yuh ma, yeah. Yuh go up inna him belly and touch yuh ma. Oh, I wonder if a dat dem call G spot or. And yuh send wid inna gyal, yuh ask a gyal if, yuh know, if yuh touch dem ma. So mi ask yuh dis, Papa. Cause a girl did ask mi di question. She look pon mi and seh, "Yo, wah mek Jamaican nuh eat front?" Eat a? Front. Why we nuh eat front? Like, why we nuh like dem ting deh? So mi a go ask yuh, if somebody waan know why yuh nuh eat front, wah yuh woulda tell dem? Tell di young bwoy dem why yuh nuh eat front, why yuh stick to yuh roots, why yuh nuh use yuh mouth. Tell dem young bwoy why yuh nuh use yuh mouth. Most man use yuh mouth, yuh mouth stink all di way. Man, a true, yuh know. Real talk. Nuff a di man dem use dem mouth, dem mouth stink fi real. Yeah. Stink inna real life. A substance come out a sick, and nothing give a man kicks like when yuh suck her. Yeah. It's a more nature, yuh know. Yeah. Dem talk dem ting deh, yeah. Yeah. Because mi a woman too. Always a seh it. But mi not sucking a pussy. Mi, see my ting, breast. Love di breast. Yeah. Yeah. Di breast dangerous. And a woman, some woman weak to certain breast. A real talk. Yuh waan seh latch on pon it, yuh go so wid it. Yeah, some, dem go so. Yeah, some man love it, some man, dem knicker like razor. Certain breast. But a yuh fi find which one a dem. Yuh fi find which one? Yeah, right or left. How yuh mean, mi boss? Breast a trigger dem off. Yeah, man, real talk, man. Mi a dat mi a seh, like, back inna your days, like, that was the thing. No, no, eating front was the thing. And everybody did a whole a vibe same way. Eating front come from New York, yuh know. Di Big Apple. Yes, New York, man, start do that. Nah lie still, Papa. Like, mi a think bout unu back inna di days. Unu did a do funny ting. And unu a enjoy unuself, unu a get unu kicks. Can't no man weh suck pussy, mouth stink. Stink fi real, man. Stink, yuh know, care, yuh see, woman. Yeah. A few man menstruate and smell good, yuh know. Yuh waan see a man, yuh waan see a pussy stink, mek yuh see a period. Yeah. And di period nuh clean up well. And yuh smell a pussy then. Stink. Good God. Man dem stomach strong, Papa. Dat ting I tell yuh, dem stomach strong. My son tell mi seh, anytime yuh suck pussy, yuh blind. So he seh. Ah! But yo, mi like how your son keep it real, yuh know, cause yuh have some man. Dem a nyam di most front and dem nah seh nothing. Dem come round yah and waan share spliff wid yuh. And know seh, yo, dem a do some folly ting wid dem mouth. Mi nuh like dem style deh. Yuh see mi a seh, if yuh know yuh a do dem ting deh, don't share nothing. Dat a just mi still. Mi tongue, mi come see and share spliff. Yuh know, see dat Jamaica. Yeah, man, share spliff a Jamaica, man. Yeah, man, yeah, share spliff. And nowadays, nowadays, nowadays. First time we to do. But seh yuh build up yuh own spliff. Right, inna dem time. But nowadays, yuh see man a give man spliff. Nowadays, yuh change, di media change. We never used to do dat. Yuh build a spliff. Oh, but yeah, yuh know, mi did tell di girl weh ask mi dat why Jamaican. Mi seh, yo, mi nuh know why certain man do it, but mi know from my perspective. Imagine, yuh a go use marriage fi justify yuh fi do it. So, because yuh married to a girl, yuh know much man wife mi know a boom off some next man ting. A boom pon a next man john and have all next man a buss bare beverage inna dem belly and a bring home di pussy. Have her husband a nyam it out. And mi a seh, wah, unu good, yuh know? Unu blood not good. Which man suck pussy mouth stink, man. Can't know yuh. Stink like shit. Stink, yuh have to turn yuh face when yuh talk. Then di woman fire inna dem mouth, yuh know. Dat too. Yuh see mi a seh, cause nothing give woman nature. There are some man seh di man a fuck her fi suck her. Yeah, brawling. Same girl mi a tell yuh a hate seh her direct man fuck her, but her side, side nyam her. Suck her. See it deh? Her bona fide man a fuck her, and her side man a suck her. So him a suck out di whole a di bona fide man, weh yuh call it, sperm. Yeah, man, mi know weh yuh a talk, man. Just fi show yuh, so a dem ting deh, dem ting deh mi a talk, cause yuh have nuff man, yuh know. Nuff man a go look pon a person and a seh, yo, yuh married, bredda, so do it. Cause yuh married, dat nuh prove nothing. Yuh wife can still have a man out deh a cheat pon yuh wid. Yeah, some man now down a yard, yuh know, a pure cocky dem so. Yeah. Turn a in ting down, yuh know. Yeah. Di whole mouth ting is a in ting now. A gyal ever bring di talk deh to yuh? Seh, yo, mek she bite up yuh sausage. No, man, yuh never deal dem deh, dem deh corrupted woman. Yeah, yeah. Woman dem all want good inna dem hole. Yeah, yuh girl dem always want pipe inna dem belly. Nuff man get kicks off a eating front too, yuh know. Yeah, man, nuff man get kicks off a dat more than a send wood inna gyal belly. Right now, at di pace a dem bwoy now, we nah go go now. That's why di rate of how pickney a born slow, cause bare man a use dem mouth. Inna your time, bare man a use dem pipe. So that's why di woman dem a drop all 10 youth, 15 youth, five youth. These days a bare one or none. Cause come like di man dem a use up dem mouth regular. But yuh see dem now, a pure boom and boom and rum, white rum. As morning come to dem, dem drink tea, yuh know. Bare rum and boom. Bare rum and boom. Yuh used to smoke chalice back then? Chillum pipe. Yeah. Yeah? Grow up on chalice. First smoke, mi smoke a chalice. Yuh never put no grabba, yuh never smoke grabba inna yuh ting? Cigarette. Oh, cigarette, blend it wid di cigarette. Yuh know, mi waan ask yuh, Papa, cause unu used to have, like, chalice yard and dem ting deh. Like, big chalice yard and di pass round di chalice and dem ting deh. Yeah, yeah. Alright, mi know inna your time still, yuh know, dem nyamming crotches ting ya wasn't a ting. Our man did a nyam crotches and our, dem a hide and do it. Because dis a my ting, yuh know. Yuh share dem ting deh wid a man weh bow and nuh know. But yuh nuh put yuh hand pon di hose. Oh, yuh gi dem one a dem style ya. Yeah. Yeah. Cause yuh nuh know weh a man a do wid him mouth, yuh know dem way deh. But yuh know man a man share all spliff and dem ting deh. No, we never share spliff, no. Oh, never share spliff inna your time? We never share, cause we did a weed so much dat we never share. Okay, a whole heap a weed, yuh build yuh own spliff. We share chalice. Yeah, but yuh nah put dem mouth pon di hose. Sit down and reason, yeah, chat pure fuck, and we put ganja tail in. Oh, that's why yuh stop smoke chalice, cause yuh nuh want dem seize di chalice. No, cause most man mad through ganja tail. Dem pass di ganja tail and put inna di weed. So wah ganja tail? Cause mi know it as lizard tail. Ground lizard tail. Oh, dem cut off di ground lizard tail and put it inna di weed. Parch it. Wah yuh mean parch it? Yuh know, yuh parch something, put something on frying pan, like. Get it crispy. Yeah, get crystalline. Oh, and just. Yeah. Like mad plenty man seh already. Yeah, yuh used to always hear bout lizard tail, yuh know, and dem put lizard tail deh, yuh spliff. So a dat mek yuh stop smoke chalice. But yuh did a smoke yuh likkle spliff. Till yuh come a foreign and see seh, yo, dem a put chemical inna di weed. Mi stop. Yuh done wid weed after dat. Done wid weed. Real, man. Who mek yuh stop smoke weed? Piggy. Which Piggy dat? Piggy him dead, man, yuh know Piggy. Piggy dead, man. Mi seh, what kind a weed it is? Yuh shit inna it, man. Hold on. Yuh know dat bumboclaat. Yo, so Piggy gi yuh a spliff. And mi seh, what inna this? Yeah. Just shit inna it. Shit inna di spliff. Dat mi a So a coke. Dat mi a coke, yuh know. Yeah, yeah, him put di shit in. Tek back this bumboclaat. Dem tek back this bum. Yuh did light already? Or yuh did a go light it? Him light it. Pussyclaat. Coke, yuh know, him get, mi tell di man dem a San Fran, weh seh a coke, a dog and all dat. Piggy do dem, yuh know. Oh, a Piggy fuck dem up. So hold on, is a spliff him give yuh or chalice? Spliff, spliff, spliff him a give mi. Oh, fi yuh build up? No, him a smoke it, yuh know. Oh, true mi seh, true mi know yuh seh yuh nuh share spliff. No, but him a give mi a Oh, him a push it pon yuh and seh, "Yo, tek two off mi." I ask him, "What kind of weed this?" Coke strain. I seh shit inna it. Oh, run, run it, run it, run it, run it, run it, run it, oh, oh, run, run it, run it, run it, run it, run it, run it, oh, oh, yeah. I'm running up, I'm running up a check. I got a bad bitch, she pull up in a topless. Ass fat, yeah, you know I gotta hit it, yes. Balling on these niggas, they don't wanna see me fucking go.